Giant menginap. Kalau dari kalian, sebenarnya kalian anggap aku ini apa? Teman sekelas. Salah! Kita ini sahabat sehati, tahu? Iya. Kalau sahabat sehati mau menginap, apa jawab kalian? Tentu saja kami izinkan. Begitu dong. Kalian tahu, aku sangat bahagia mendengar. Kalau begitu, maaf ya merepotkan. Aku sedang kabur dari rumah, jadi aku menumpang di rumahmu. Bagaimana ini, Nobita? Maksudnya menumpang apa sih? Tinggal bersama di rumah kita secara gratis. Dia jadi bebas mau apa saja. Aku lapar nih. Biar aku bawa cemilannya ke sini ya. Tunggu, Giant. Biar aku saja yang ambil. Begitu ya. Tapi bagi-baginya setelah aku lihat kuenya dulu. Wah, kue sus vanila. Wah, ayo piringnya biar aku yang bagikan. Ini untukku, untuk Doraemon, untukku, untuk Nobita, untukku, untuk Doraemon, untukku, untuk Nobita. Ini adil kan? Giant, mainnya jangan terlalu kasar seperti itu dong. Tenang saja. Ya, rusak Nobita. Jangan, Giant. Oh, enak. Dorayakiku, simpananku. Wah, sepertinya ini seru. Wah, ini juga seru. Kalau begini kapan dia mau pulang, Doraemon? Sepertinya sampai minggu depan. Wah, kok begitu? Lihat itu. Komik itu pasti mau dibaca semua. Jilid berikutnya. Permisi. Ibu. Aduh. Bilang aku nggak ada. Awas ya kalau sampai kalian mengadu. Berarti kalian nggak punya perasaan. Selamat siang. Ada perlu apa ya, Bibi? Takeshi kesini tidak? Aku... Kamu saja. Iya, kalian lihat tidak? Aku tidak... Hah? Aku tidak tahu. Benar tidak tahu. Ya sudah, sekarang aku harus cari di mana dia. Maaf sudah mengganggu. Aduh. Takeshi, Hah? hari sudah hampir gelap loh. Daripada orang rumah khawatir, apa tidak sebaiknya kamu pulang? Ya, baiklah. Kalau begitu, bye-bye. Jadi kalian mau mengusir aku? Kalian gak mengerti perasaanku. Semakin hari ibuku sikapnya semakin berubah. Aku dimarahi terus meskipun sudah berbuat baik. Aku tidak pernah dipuji. Sekarang, sepertinya ibu sudah tidak sayang lagi padaku. Sudahlah, maaf mengganggu. Mau kemana, Giant? Malam ini mungkin aku tidur di dalam pipa di lapangan. Apa tidak ada alat supaya Giant bisa menumpang sementara di rumah orang lain? Itu saja. Lilin menumpang. Alat ini kamu boleh bawa kok, Giant. Kalau lilin ini kamu nyalakan, kamu bisa bebas menumpang di rumah siapa saja. Dengan kata lain, orang yang punya rumah pasti akan mengizinkan kamu menginap. Dengan ini, aku nyalakan ya. Iya. Jadi sekarang aku sudah bebas menumpang di rumahmu, kan? Betul. Terima kasih banyak. Gak akan malu-malu lagi. Selamat makan. Au. Au. Au.
Wah, lahap sekali. Kamu makannya kuat juga ya. Karena masakan Bibi rasanya lezat sekali. Kamu bisa saja. Ayo silakan, jangan malu-malu. Tambah lagi, nggak apa-apa kok. Oh iya. Nah, Nobita, kamu nggak makan kan? Ini untukku saja ya. Enak. Kamu sih. Aku minta tambah. Iya, iya. Dia dikenal karena lemparannya yang sangat cepat. Giant, ini sudah waktunya layan kaman. Sudah hampir mulai loh. Aku ganti channel boleh? Nggak boleh. TV ini kan punya aku. Ih, aku kan sedang numpang di sini. Takeshi, air panasnya sudah siap. Oh iya. Nah, aku mandi dulu ya. Ayo, kamu. Ini sudah keterlaluan. Aku tidak tahan lagi. Kita matikan saja. Percuma, yang bisa mematikan hanya orang yang menyalakannya. Semua ini salah kamu. Kenapa kamu malah keluarkan alat yang aneh seperti ini sih? Yang tadi minta keluarkan alat duluan kamu kan? Tapi bukan alat yang begini. Sekarang kita jadi susah kan? Kamu yang selalu mengadakan alat. Hai, Doraemon. Apa? Ada apa sih? Boleh aku bicara sebentar? Apa? Begini, sekarang aku malah kepikiran. Ibuku sebenarnya sayang atau enggak sama aku? Aku cuma mau tahu saja. Kalau enggak juga nggak apa-apa. Ya sudah, pakai itu saja. Aduh, Takeshi kamu? Loh, kok? Anketa. Nah, ini, tanya saja apa yang kamu mau tanyakan. Oh ya. Wah, ini kan ibu. Dalam mesin ini sudah aku masukkan gen ibumu. Jadi sama saja seperti bicara dengan ibumu yang asli. Mesin ini tidak bohong. Wah, selamat tidur. Permisi. Ibu, Apa? sebenarnya dari dulu aku ingin tanya. Aku ini apa benar anak kandung ibu? Apa maksudmu? Pertanyaan macam apa itu? Apa kamu tidak pernah bercermin? Coba kamu cari orang tua yang wajahnya mirip seperti kamu. Selain ibu mana ada? Itu. Apa benar ibu sayang padaku? Soalnya kalau aku nolak jaga toko, ibu selalu memarahiku dan membesar-besarkan. Keterlaluan! Setiap orang tua yang memarahi anaknya bukan berarti tidak sayang. Kamu saja yang tidak mengerti. Walaupun ibu sering marah, tapi kamu anak kebanggaan ibu. Doraemon, Nobita, terima kasih ya. Maaf sudah merepotkan. Takeshi, Ibu, maafin. Aku selalu buat khawatir. ibu sangat mengkhawatirkanmu. Kamu dari mana
saja sampai malam begini. Ibu, Kamu mau bilang apa? apa benar ibu sayang padaku? Apa aku berharga? Apa sih maksudmu? Ya pasti dong. Kalau kamu tidak ada, nanti siapa yang bisa membantu ibu mengantar barang pesanan? Sudah, ayo masuk ke dalam. Tidak enak sama tetangga. Ibu, aku sedang menumpang. Aduh, Lebih enak kan di rumah sendiri. Tidak, tidak. Kuncir rambut pencari teman. Apa kamu serius? Iya, itu benar kok. Itu Subasa yang asli. Itu Subasa yang asli. Kami lihat. Itu Subasa. Itu Subasa. kenapa dia? Itu Subasa. Hah? Sudah banyak yang datang ke sini. Iya. Iya benar. Itu Subasa. Benar, itu Subasa asli. Suneo? Halo Paman, apa kabar? Aku sudah dengar dari ayahmu kemarin. Kamu boleh lihat dari depan. Ayo ikut aku. Baik. Suneo. Iya, aku tahu kok Giant. Kamu juga boleh ikut denganku. Wah, kamu memang sahabat sejatiku. Hei, Suneo, kamu juga boleh ikut kan? Nobita tidak boleh. Hah? Memang enak Nobita. Giant, turunkan aku. Permisi, permisi. Suneo pelit. Siap-siap, kita masuk adegan berikutnya. Siap. Action. Setiap kali aku memikirkan tentang dirinya, kenapa dadaku selalu terasa sakit? Aku mohon, sadarilah. Apakah aku tidak cantik atau kamu membenciku? Lihatlah ini. Tidak kelihatan. Kalau kita kenal dengan orang-orang televisi seperti ayahnya Suneo, pasti enak ya. Iya benar. Ah, iya. Berkenalan dari 7 orang. Menurut data di masa depan, orang di seluruh dunia mengenal satu orang yang sama di antara 6 orang yang dikenalnya. Maksudnya bagaimana? Misalnya, antara kamu dan Presiden Amerika sama sekali tidak saling mengenal kan? Itu sih sudah jelas. Tapi bisa jadi ayah punya teman yang sekarang tinggal di Amerika kan? Pasti teman ayah itu punya teman yang asli orang Amerika. Lalu orang itu kenal dengan orang lain lagi. Semakin lama kenal lagi dengan orang yang lebih dekat dengan presiden. Akhirnya sampai ke orang yang kenal presiden. Kapan ketemunya? Cerita kamu saja sudah panjang begitu. Kalau pakai topi ini, asal sudah ketemu 7 orang, kamu pasti bisa ketemu orang yang paling dekat dengan presiden. 7 orang? Bukan hanya Presiden Amerika saja, Perdana Menteri kita bisa, orang Afrika juga bisa. Siapapun orangnya, bisa kita temui asal sudah ketemu 7 orang sebelumnya. Ah, masa sih? Daripada aku jelaskan terus, lebih baik kamu pakai ini saja. Dan lihat nanti, ayo pakai sini. Masa pakai topi Ayo, begitu? Nobita, cepat pakai. Sekarang kamu bilang kalau kamu ingin kenalan dengan Ito Subasa. Sekarang aku ingin berkenalan dengan Ito Subasa. Kenapa kita ke rumah Shizuka? Tidak apa-apa, ini sudah benar. Kan kita harus kenalan sama 7 orang dulu sebelum Subasa. Rupanya temanku Nobita ya. Nah, lihat itu. Sekarang dia sedang mencari orang lain yang dekat dengan Subasa. Shizuka, sebenarnya kita mau kemana? Tidak tahu. Apa benar nanti kita bisa bertemu Subasa nih Doraemon? Tenang saja, tenang saja. Loh, ini kan rumahnya
paman. Oh, Shizuka rupanya. Oh, kamu teman satu sekolah dan sekelas dengan Shizuka. Namamu Nobita, kan? Iya. Aku sedang latihan pose baru. Wow, mau kemana ini? Sudah ketemu yang lain lagi. Semangat ya. Sebenarnya ini di mana sih? Rumah Pak Tanaka. Pak Tanaka siapa? Direktur tempat aku bekerja. Dia kenal banyak orang rumah produksi. Rumah produksi. Setelah ini kita bisa dikenalkan dengan sutradara atau Ada semacamnya. apa ya? Oh, Kobayashi. Siap, Pak Direktur. Oh, Jadi kamu Nobita, teman sekolahnya Shizuka yang adalah saudara dari Kobayashi, salah satu karyawanku ya? Betul sekali, Pak. Iya, tepat sekali. Mana ini? Ayo. Pak Tanaka, tolong ya. Padahal hari ini sebentar lagi aku ada acara penting di televisi. Maafkan kami. Tapi tidak ke rumah produksi juga tidak apa-apa. Kalau Bapak langsung letakkan kami di tempat Ito Subasa sekarang juga tidak apa-apa. Tapi aku ini juga belum pernah bertemu langsung dengan Ito Tsubasa. Itu kan anjing yang belum lama ini menggigit aku. Kamu pasti Nobita, teman sekelasnya Shizuka, keponakan dari Kobayashi, karyawannya Tanaka. Yang belum lama ini aku temui. Kira-kira dia bilang seperti itu kan? Ini kan anjing Doraemon. Masa iya ada anjing bisa kenal dengan Subasa sih? Oh aneh ya, padahal sebelumnya topik kenalan dari 7 orang ini belum pernah salah. Ada apa Josephine? Paksa kita ikuti dia. Ayo. Hei, anjing Josephine, kuserahkan kepadamu. Ito Tsubasa manis sekali ya. Cantiknya. Boleh minta tanda tangan gak ya? Tidak boleh. Kenapa gak minta izin sekalian? Itu tidak bisa, Giant. Tidak bisa. Hei, Tsubasa. Iya, Kenalkan, ini Nobita. Nobita? salam kenal ya. Jadi kamu Nobita, teman sekelasnya Shizuka yang keponakan dari Paman Kobayashi. Karyawan di kantor Paman Tanaka yang belum lama ini kakinya digigit oleh Josephine. Teman jalan-jalan Karukichi yang dipeliharaan seperti sebelumku ya. Akhirnya aku sekarang sudah kenalan dengan Ito Subasa. Apa ku bilang? Topi 7 pencari teman tidak salah kan? Subasa. Boleh jabat tangan kan? Ya, Subasa, rasanya aku gugup sekali. Aku juga kok Nobita. Aku Doraemon. Ya, aku harus bagaimana ya? Aku tidak akan cuci tangan seminggu, Jangan dong Nobita, kebersihan itu kan penting. Aku Doraemon. Aku boleh minta tanda tangannya? Aku Doraemon. Tentu saja, supaya kamu ingat aku terus ya. Aku Doraemon. Kenapa Nobita bisa minta tanda tangan? Pasti gara-gara itu. Kuncir itu pasti alatnya Doraemon. Keterlaluan, mereka kurang sekali. Tapi tolong lepaskan aku, Giant. Asik-asik. Nobita, Kamu pakai cara apa? tiba-tiba Subasa memberikan tanda tangan. Itu aneh sekali. Kamu pasti curang, Nobita. Nobita, apa topi yang tadi sudah berhasil mengenalkan kamu dengan Ito Subasa? Tuh kan, ternyata benar. Cepat jelaskan. Begitulah ceritanya. Keren. Jadi kalau pakai itu, kita bisa kenalan dengan siapa saja walaupun orang di luar negeri. Jadi singkatnya dari temannya lagi, temannya orang itu. Iya kan? Wah, yang paling ingin aku temui di dunia ini adalah Arthur McKenzie. Aku juga mau. Dia kan produser terkenal. Aku juga mau ketemu produser top. Nobita. Baik, aku mau bertemu dengan Azama Kenji. Ayo kita ikuti. Keren. Biasanya kita hanya bisa lihat ini di TV saja. Aku ingin segera bertemu dengan Pak Mackenzie.
Kita sekarang di mana sih? Sekarang di suatu tempat di Rusia. Di sini tempatnya. Ini Jepang kan? Lapangan kita. Padahal dari tadi kita sudah jauh. Sekarang kembali lagi. Kenapa kita harus berputar-putar begitu? Loh, Ini kan... Bukannya ini rumah Nobita? kau begini, Nobita. Mana aku tahu. Nobita? Loh, kok Azama? Loh, kok ada paman? Perkenalkan, ini Nobita temannya teman paman dari Rusia yang kenal dengan orang Arab, yang kenal dengan orang Amerika, yang kebetulan kenal dengan adik ipar paman. Dan anak perempuannya kenal dia. Ah? Nobita, kembalikan komik yang waktu itu kamu pinjam dong. Siapa ini? Kok bukannya Arthur Mackenzie sih? Arthur. Jangan-jangan tadi kamu salah sebut, Nobita. Aduh, jangan bilang kalau kalian lupa dong. Kenji, Azama Kenji. Hei, kalian kenapa? Apa yang salah denganku?